Maluk rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, Irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programasaun Haburas Vida Espirituál. Uluk nanain mai ita rona hamutuk Na'i Maromak nia futar liafuan liuhosi Evanjellu São Mateus nian. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus haktuir. Iha tempu ne'ebá, Jesus dehan ba apóstolu sira: Keta ta'uk, ema sira, basá la iha buat sumik ida ne'ebé sei la hetan. La iha buat ida ne'ebé ema sei la hatene. Lia hirak ne'ebé ha'u dehan subar ba imi, imi sei haklaken ba ema tomak. Lia ne'ebé imi rona daudaun, imi sei bá haklaken ba uma-kain tomak. Keta ta'uk sira ne'ebé oho isin, maibé labele oho klamar. Ta'uk liuliu ida ne'ebé bele halakon imi-nia klamar no isin iha infernu. Ema la fa'an manu ki'ik rua ba osan doit ida. Manu ne'e ida sei la monu ba rai, wainhira Maromak la hakarak. Imi-nia fuuk-lahan mós sura hotu. Ne'e duni, keta ta'uk. Imi folin liu manu fuik barak. Ema ne'ebé hana'i ha'u iha ema seluk nia leet, ha'u mós sei hatene nia iha ha'u Aman ne'ebé iha lalehan nia oin. Maibé ida ne'ebé heli ha'u iha ema seluk nia leet, ha'u mós sei la hatene nia iha ha'u Aman iha lalehan nia oin. Lia Maksoin, Kristu ami hahi'i ita. Maluk rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ha'u hakarak konvida ita-boot sira ida-idak atu haklean reflesaun ida-ne'e. Ha'u hasai husi Evanjellu São Mateus ninia haktuir, tanba ida-ne'e mak ita sei rona iha loron domingu. Ha'u sei foti pontus hirak tuirmai ne'e. Keta ta'uk, tanba Na'i Maromak la'o hamutuk ho ita. Nia hela hamutuk ho ita. Ita ta'uk saida? Ita ta'uk mate? Ita ta'uk ba ema seluk? Ita ta'uk tanba ita lakon? Ita ta'uk saida? Iha mós don importante ida ne'ebé ita simu katak don ta'uk Maromak, sei hamta'uk Maromak. Tan ne'e, ita aprende atu ta'uk de'it Maromak. Maibé Maromak la hanorin ita atu ta'uk ba nafatin. Nia hanorin ita atu sai ema brani. Tau ita-nia fiar ba Na'i Maromak, ida ne'ebé bolu ita no hadomi ita atu la'o tuir dalan loos. Iha pontu ida ne'ebé dehan: La iha buat sumik ida ne'ebé sei la hetan. La iha buat ida ne'ebé ita sei la hatene. Ita bele dehan, maski segredu oinsá, maski ita subar to'o iha ne'ebé, maski ita taka falta, taka metin, la haksumik. Sei la iha buat ida ne'ebé ita sei la hatene. Neineik-neineik ita sei hatene. Tanba Na'i Maromak halo nakloke buat hotu ne'ebé subar hela. Iha kloot nia laran, iha nakukun nia laran, iha ne'ebé de'it ita iha bá, Na'i Maromak sei hatudu momoos. Ne'e la'ós segredu. Pontu ida fali, segundu pontu. Ba sira ne'ebé oho isin, maibé labele oho klamar. Ida-ne'e bolu ita-nia atensaun atu ita ta'uk liuliu ba sira ne'ebé halakon ita-nia klamar no isin nia infernu. Jesus nia liafuan ne'e todan tebes. Maibé se ita hatene reflete, ita komprende. Ohin ha'u dehan katak ita ta'uk, ta'uk mate. Ita labele ta'uk. Mate ka moris, ita-nia destinu iha Na'i Maromak nia liman. Se nune'e, ita tenke ta'uk wainhira ema na'ok ka halakon ita ninia klamar. Ita tenke buka atu manán ita-nia klamar. Manán klamar ida ne'ebé di'ak. Manán ba vida espirituál ida ne'ebé loloos. Ita manán ba ida-ne'e, ita mós brani atu manán klamar sira seluk ne'ebé presiza ita ninia domin. Pontu ida fali, terseiru pontu. Ita folin liu buat hotu. Ita folin ba rikusoin sira. Ita folin ba osan. Ita folin ba sasán materiál sira. Ita folin ba ema seluk. Ita folin liu hotu. Ida-ne'e mak ninia valór. Ita-boot iha folin, ha'u atan mós iha folin, ema hotu iha folin. Ninia folin mak ida ne'ebé? Iha Maromak nia futar oin, ita ida-idak iha folin. Agradese ba ida-ne'e. Ida-ne'e grasa ida mós ne'ebé Na'i Maromak bolu ita ida-idak atu koñese ita-nia an, ita-nia hakarak, ita-nia hanoin sira, ita-nia mehi sira. Pontu ida fali, ita sei haklaken kona-ba Maromak nia di'ak. Sai profeta, sai ema ne'ebé hatene haklaken Maromak ninia di'ak iha ita-nia moris, no ita labele nega Maromak. Abensoada semana, hein katak ho Maromak nia futar liafuan, halo ita-nia fuan nakloke atu la'o ba oin, no hanoin di'ak atu hala'o moris ne'e tuir Na'i Maromak nia hakarak. Na'i Maromak fó bensaun mai ita hotu.